membatik. Bagi orang Indonesia mungkin bukan hal yang baru. Tapi bagi warga asing, belajar mencanting batik membawa kesan tersendiri. Terbukti, workshop batik yang digelar di UNESCO Paris, Prancis diikuti banyak peserta. Baik warga Indonesia yang bermukim di Prancis maupun wisatawan dari berbagai negara yang sengaja datang untuk lebih mengenal batik. Et ça m'a tout de suite interpellé parce que je trouve que c'est très interpellant, les couleurs, les textures. Et j'ai jamais été en Indonésie et voilà, c'est un pays et une culture qui m'interpelle, qui m'intéresse énormément. Et voilà, c'est pour ça que je suis venu ici dans l'exposition. Selain mencanting, pengunjung juga bisa belajar cara mudah mengenakan kain batik. Bertajuk Batik for the World, kegiatan ini digelar dalam rangka memperingati 9 tahun pengukuhan batik sebagai warisan budaya dunia. Sekaligus tunjukkan kekayaan kain Nusantara yang mampu bersaing di industri fashion dunia. Dini Kusmana Masabau melaporkan untuk NET.